4 and a minuto number. Burlosanon, making aangayon, tama abi-abihon, ngan mabinuligon, waray kay iliwon, kay pirmi malipayon, mahusay an pamayhon, kamahiyong-hiyong. At burlosanon, makisasangkayon, diri ka arawdan, kay makisasayawin, iyakan karisyuhan, waray ka na bibilmon, kay anhi Burlosano, kalibayan kayon. Kalasigisang kay sayaw na, ang iparis naghuhulat na, mahusay hiyamatan unpang, tagahin Burlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kakot aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan paagahan. Ito ay Burlos, waray kabaratan, ngan diri aragan, kay bungdo nga mahinyang, dabuan mahusay, nga kababainaan, kabunduhan ni Burlos, imong hikikitaan. At ni Burlosano, permi magtawa-tawa, kung imong kikitaon, makan waray problema. Permi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamaygon, kamahiyong-hiyong. Hala sige sang kay sayaw na, an ipanis na uhulag na, mahusay hiyabanan unpa, tagahin Burlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kakot aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan paagahan. Hala sige sang kay sayaw na, ang impanis naghuhulag na, mahusay hiyabatan unpa, tagahin Burlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kakot aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan paagahan. Mahusay hiyapatan unpa, tagahin Burlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kakot aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maaga.